Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek goreng ikan asin gabua pario jariang balado. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo. Ikan asin gabua atau ikan siam, saparampek kilo atau sacukuiknyo sajo. Sudah tu pario satu buah atau sasuai salero. Sudah tu jariang 10 buah Uni balah duo. Untuak ladonyo, 2 ons lado bulek atau cabai merah keritiang, anam siuang bawang merah, sudah tu tomaik ciek yang ukuran agak gadang. Sudah tu garam jo penyedap sacukuiknyo. Kini langsuang sajo kito mulai sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Pertamo, kito akan mamotong-motong ikan asin iko dulu. Uni akan mamotong ko manjadi tigo bagian sajo. Untuak ukuran ko sasuai salero sajo ya sanak yo, ndak usah ikuik ukuran Uni, nio ketek atau gadang sasuai salero sajo. Sudah tapotong sadonyo sanak ikan asin ko, langsuang sajo kito cuci lai. Iko gunonyo untuak mahilangkan kadar asin dari ikan ko. Kalau ikan ko alah kito cuci sanak, kito sisihkan dulu. Kini kito akan mambalah pario ko talabiah dahulu. Balah duo pario ko manjadi duo, sudah tu buangan incek atau biji yang ado di dalamnyo. Sudah tu potong-potong pario ko manjadi bagian yang labiah ketek. Kalau sadonyo pario ko alah tapotong sanak, langsuang masukkan ka dalam wadah. Agiah aia sacukuiknyo sampai pario kito ko tarandam aia. Agiah satangah sendok makan garam, sudah tu aduak-aduak dan diamkan kiro-kiro 10 atau 15 minik. Iko untuak mangurangi kadar paik pare. Salagi kito manunggu pario ko sanak, masuakan minyak goreng ka dalam kuali, sudah tu langsuang masuakan jariang kito tadi. Jadi jariang kito masuakkan dalam kondisi minyak dingin. Iko gunonyo supayo jariang kito ko rancak ampuaknyo, lunak dan lambuik. Jan lupo untuk mambuang kulik jariang yang alah mangalupeh ko sanak. Sudah tu goreng jariang kito ko sampai masak sanak, sampai di tangah itu bawarna putiah dan minyak ko lah mulai mandasis. Nah, saroman ko, ko tandonyo jariang ko alah masak, lah buliah kito bangkik dan kito tirihkan. Masuakan jariang kito ko ka dalam wadah sanak, sudah tu Uni akan mambarikan tip juo supayo jariang ko lamak, ampuak dan indak babaun. Randam jariang ko dengan manggunakan air panas sanak, saroman Uni ko, sudah tu tambahan garam kiro-kiro satangah sendok makan. Sudah tu randam jariang ko sampai aia randaman ko manjadi dingin. Dan iko sanak pario yang lah kito randam tadi lah Uni tirihkan, kini kito goreng lai. Goreng pario kito ko sampai layua dan barubah warna. Indak paralu sampai masiak bana yo sanak, cukuik sampai layua sajo. Nyo kalau sampai layua sajo sanak, ramak daruak-daruaknyo sanak, ndak talampau matang bana doh. Nah, saroman ko kan alah barubah warna ko sanak, lah layua, lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Sudah tu lanjuik goreng ikan asin kito tadi. Kalau lah saruman ko sanak, lah bawarna kuniang kacoklatan, sudah tu lah agak kariang, langsuang sajo angkek dan tirihkan. Kalau sadonyo bahan nan lah siap kito goreng sanak, lanjuik kito akan manggilang ladonyo lai. Masuakan lado ka batu lado, sudah tu tambahan satangah sendok makan garam. Tapi kalau dunsanak maleh manggiliangnyo sanak, atau sanak lagi buru-buru, blender sajolah sanak, ndak baa doh. Blender manggunakan minyak goreng, jan manggunakan aia sanak. Sabab kalau manggunakan aia tu kurang lamak raso lado kito, jadi lamak digunakan minyak goreng. Kalau alah aluihnyo sagiko sanak, lanjuik masuakan bawang merah. Masuakan juo tomaik irih sanak. Sagiko ko lah cukuik aluihnyo sanak, langsuang sajo kito goreng lado kito ko lai. Angekan minyak sanak sampai batua-batua angek, sudah tu masuakan lado kito ko lai. Goreng lado kito ko sampai matang yo sanak, sampai inyo ndak babau langu lai, indak basin-basin kito lai dan baunyo tu harum. Langsuang kito masuakan jariang kito tadi sanak. Tambahan juo penyedap sacukuiknyo bagi yang suko yo sanak, kalau ndak suko ndak usah dipakai penyedap. Kalau lado kito ko lah masak sanak, lah babau harum indak mantah lai doh, langsuang kito masuakan ikan asin kito tadi jo pario kito tadi. Sudah tu aduak-aduak sadonyo bahan ko sanak, sampai ikan, pario jo jariang kito ko tabalado sadonyo. Kalau lah sumangko sanak, berarti samba kito ko lah masak ko sanak. Alah buliah kito angkek dan kito hidangkan. Kini langsuang kito sajikan sajo lai sanak. Iko nyo sanak, goreng ikan asin gabuah, pario, jariang balado. Indak talalu susah dan salamaik mancubo di rumah. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni, basobok baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.